Nawr, o'n i'n deitha chi, mae'r cyfandirol fydde nesaf ac mae hwn yn cael ei arwain mewn gyda'r Charole Davies yn bod yn se hwn yn de. Tarw ifanc yw hwn, fe gath pencampwriaeth Charles a'r Cilwobr. Ie, da i. Beth sy'n rhaid ni gofio yw mae'r anifeiliaid yma, maen nhw gyd wedi cael ei geni ers y cyntaf o Ionawr 2015. A pryd ni'n edrych ar maint a'r tyfiant sy'n rhai o'r anifeiliaid, mae'n anhygoel. Anhygoel. Mae hwn yn daro da. Ti'n beth mae hwn wedi pryfio ar Bore Dydd Llun pan oedd e'n y gystadleuaeth ynddo? Mae siwr di cael bwyd dar o le, dau. Wy, cedi o'r hael i wedi. Hael ar ei gefn hefyd. Ond o ti'n gweud yna gyda yr stori pan oedd Aberdeen yn mynd heibio. Mae yna lawer fwy o diroedd yn allan yn America i ffidio gwartheg, oes? Wel, oes, mae. Beth o'n i'n dweud oedd mae yna deulu drawd yn ar hyn o bryd yn y wlad. Mae wedi dod draw i'r sioe a bethau ynddo. A oedd o'n dweud 2,000 o anifeiliaid efo, 20,000 o aceri. Goledig. Le ydych chi'n cychwyn ar... Ie. Yna fo'r Charole yn arwain ac yn ei ddilyn ar blond acwyd hyn di hwn, siwr, ie? Ie, blond di hwn, ie. Oedd yn steward o'r blonds Bore Dydd Llun. Ie. A mae'r rhaid deud oedd hi'n bleser fod yna. Mae'r bryd yn gwella blwyddyn i flwyddyn. A dwi'n mynd deall na sy'r bryd yma wedi lledaenu mwy yn ei faes oherwydd mae fe'n darw delfrydol yn anodd, mae hyd eithriadol. Hyd, mae siap yna fo. Os a lled heb bod yn or-cyhyrog, ydw e? Oes. A mae nhw'n lloio'n gohwylus hefyd. A mae hwnna'n beth mawr dynodau yma. Neu di rhywbeth allo byw, neu di ddim allo marw? Na, wyt ti'n iawn. Wyt ti'n iawn. Wyt ti'n iawn. Mae tymer nhw'n go dda hefyd, chwarae teg. Dwi'n yn gwybod ydy'r ddau fach yma sydd yn dangos y taro nŵr a gwraig, ond wedyn y tîm ar gŵr yn cael gwaith dal hannau. Mae yn. Ac os ti'n goffo wneud na bob dydd mae fe'n ffit. So mae fe bod yn cario llawer o bwysau. Na, taro blond, neis iawn. Mae yn taro blond neis. Taro lim neis, wan. Taro lim neis. Taro y Peredur Hughes a'r mab yw hwn yn de. Ie, na fo. Sir o Sir Fôn. Ie. Peredur. Wedi bod yn gwneud am y thyddiaeth ar hyd y blynydde cyn lywydd ar NFU yng Nghymru. Oedd yn eto stibod jo yma prawn dydd Mawrth pan oedd y tîm o 5 ar y biff i mewn ynddo. Oedd hi'n anrhydedd. Wel, mae fe'n bryd sioe. Mae hwn yn fryd sioe. Alle di'r redeg llinell dros i cefnau nhw a fysa fe'n lefel ynddo. A dyma'r gwartheg mae'r cigyddion eisiau gweld nhw. O reit, falle bod y gwartheg cynghenid a wahanol deip o gig arnyn nhw sydd yn fwy blasus. Mae cig greu mor solet a caled ydy, mae'n gyfarod o hyd. A mae digon o gig i gael yn y llefydd iawn yn oes. Oes. Dyna'r edrych ar hwn, fel mae o'n cerdded i ffwrdd nawr. Mae o'n cerdded a dda. Da iawn. Darw da. Wedyn dyma ni'r semental, dyma bryd. Mae'r bryd yma'n boblogaidd iawn yn yr Alban, yn bryd croesi yn diwedd. Yndi. Mae'n andros o boblogaidd yn ymwneud â'r bechgyn ar y saclers. Mae e. A dwi'n methu dall pam, dwi'n methu dall efo'r blonds, bod e'n mynd i lledaenu mwy. Ond ti'n bod, mae hon yn fiwch, tarw di hwn, wrth reswm. Ond mae hwn yn fryd. A mae'n fiwch fawr i gadw i fagu un tro. Yndi, mae'n fiwch fawr. Dwi'n meddwl, un o'r pethau sydd yn mantis i gannu, mae digon o lefrith yn nhw, digon o laeth. Hwnnw sy'n bwysig. Mae hwnnw'n bwysig iawn. A dyn ni'n dieddol, dyna pam dwi'n meddwl, mae bobl yn dal i gadw'r gwartheg cynghenid. Mae mwy o lath yn nhw. Oes. Sydd i gael llo mwy ar wlad, ond os nag os lath ei fam me. Wel, diolch yn mynd i wneud dim byd. Mae rhaid i fi, mae'r semental fyna, mae nhw'n fryd hyfryd iawn, a maen nhw wartheg tawel. Na un o'r pethau, oedden ni sylwi mi fyny'r Alban, gymryd o honni nhw o'r i lle, ynddo? Oes. Maen nhw'n croesi nhw a bob peth fa. O'r liwings, tybod, i'r cyfandirol. Oes. Taro glas Prydeinig sydd gyda Paul Gentry o'i flaen fyna wan. Ia. A mae'r rhain wedi Belgian blues oedden nhw, ond maen nhw'n British blues nawr, y glas Prydeinig. A mae'r bobl
y wlad yma wedi wneud gwartheg neis allan ohonyn nhw. O, maen nhw wedi, yn den. Gwellau coesau ôl nhw, wedi gwellau symudiad nhw. Dyn ni'n dau o'r hen ysgol dau, dyn ni'n tueddol i alw nhw Belgian Blues dal, ond yn anffodus dydy. So ni'n deud i un... Mae hwnna fyna nawr, mae'n symud y dda, dydy. O, mae o, yndi. A dyn ni fel cwmni yn gweld andros o fynd ar y bryd yma, yndi. A ti'n bod, mae'r traed a ges ti gyfle i weithio yn y fiches orau fi oedd erioed. Ond mae fiches laeth o fi yn y grof. Mae dyfrig, wyt ti wedi bod yn cydweithio efo fo. Mae lot o help i ti. Ond oedd traed a coesau iddo fo a'i debyg yn bwysig iawn. Oedd andros o bwysig. Fel Present Dyfrig yn deud, os nag oedd yr anifel yn gallu cerdded allan i borfa, i bori, ynddo. Ac yn yrchu llefrith, fel oedd hi ddim, bys ddim yno'n hir. Salers, dwi'n licio'r gwartheg yma, mae rhaid i fi gyfadde. Fel bichod, mae'r bichod maen nhw'n dangos yn y sioe yma, wel, nhw'n hyfryd. Mae hwn yn darw ifanc neis nawr o fyd. Yndi, mae o. Oedden ni'n deud o'ch ti gynnau, a eithon ni eto rownd y shed wartheg hwyr neithiwr ynddo, a edrych ar y pencampwr y Salers. A oedden ni'n teimlo dros i ran ôl ynddo, oedd e'n solid. Oedd e'n gadar ynddo, dim... Oedd e'n galed fel cerig. O, galed iawn oedd. Ac fi sy'n ffrainc am weles i Loi Siarol i allan o'r Salers. Ffach o'n rhywbeth arall. Oedd e'n wir. Wel, yma ni, ni'n mynd i gael canlyniad gyda hyn, Paul Gentry. Dyn yn gwybod ei waith, ac yn hwylus yn ei waith, ac yn mwynhau. A dyn yna gallai mwynhau i wylio fel. Mae o wrth i fod dau, mae o'n bendant be mae eisio, beth mae o'n edrych amdano. A ti'n bod, mae pob un o'n ddigon da i ennill, nes i licio'r sementan ag i neud. Mae'r limosins, mae'n siŵr mae'n gwerthu limosins yma. Limosins yn un mynd. A maen nhw'n newid cael sel fawr o'r hyn wan yn had yn neud 5,000 yr wy. Oedd o wir. A mae'n mynd, meddwl bod nhw'n siarad am ieir. Mae'n edrych ar y siarad, dim cweith digon o faint falle. Dwi'n dal yn deud yn hun, mae'r limosins yn mynd. Ie, dwi'n rhaid yn siŵr bod ti'n iawn. Dyma o, ar y ddelchog, a'r her Robi trefa. Yr her Robi fyna, a mae Peredir fan hyn i darw o diol. Tria gael o draw wedi cael chat efo fo, i siŵr bod e wrth i fod. A wedyn ni falle, mae hwn fydd y pencampwr o'r ddau. Bysen ni'n mynd am hwn, bysen rhwng y ddau, bysen. Ni wel, mae Robi fyna yn dwswr. Wedi wneud lawer gwaith. A'n bleser gweld y grŵp o wartheg yndi. Chwarae teg ar y. Wel, dewch yn ôl mewn mynydd ddwn ni'n mynd ymlaen yn syth i'r bencampwriaeth. A hei lwc. Ro'n ni, Robin, wedi dangos nifer o wartheg ar 'yd y blynyddoedd. Wedi ennill cwpan y Frenhines yn sioe fawr Smithfield yn Llundain y Stalwm. Mae rhaid i chi wrth y profiad, Richard. O, oes. Mae'n bosib gweld y profiad fel mae'r anifel wedi cael ei droi allan. Dewch nôl mewn chydig eiliadau.